Pertarungan antara macan tutul dan gorila cukup sering terjadi, guys. Salah satunya yang terjadi di Kongo ini, macan tutul atau Panthera pardus. Di habitat asli tersebut bisa dikatakan gorila hanya memiliki satu musuh alami, yaitu macan tutul. Biasanya ketika seekor gorila berhadapan dengan seekor leopard, leopard tersebut akan lebih takut melawan si gorila jika si gorila merupakan gorila silverback atau gorila punggung perak yang menjadi pemimpin dari sebuah kawanan gorila.